Narsap atuarfiani ilinniarsimasuinnarnik kalaaliinnaasunillu siullerpaamik ilinniartitsisoqarluni ukioq atuarfiusoq aallartippaat. Taamatut suleqateqarsinnaaneq tunissutaavoq, qujamasunnarujussuarpoq. Allanittaaq nutaarsiassiissalluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angutit inuusuttut pingasut Tuttunniat Paamiuniit Arsuk aqqusaarlugu Narsaliat sapaatiummalli kingullermik tutsaqarmata umiatsiat marluk atorlugit politiinit ippassarli ujaarineqarput. Periarfeerunneqartut ilaat angutit sermilingaarsummi illuaqqami ajunngitsoq innuttaasut ilaannit ippassaq nassaarineqarpoq. Maanna napparsimavimmiittoq Kalaallit Nunaanni Politiini sillimasup pisortaata Hans Peter Berthelsenip oqaatigaa. Periarfeerunneqartulli allat marluk politiinit suli ujaarineqarput. Annaassiniaasartut qulimiguulimmik ujaasipput. Qulimiguulillu angineq Kangerlussuarmiit ikiuukkiartulersoq sillimasup pisortaata aamma ilisimatitsissutigaa. Silarlunneralu pissutigalugu umiatsianit ujaasisoqarunnaarpoq. Qanorpiaq pisoqarsimanersoq suli politiinit paasilluarneqanngilaq. Angutilli annanneqartup oqaasii naapertorlugit Iluliaminermut aporsimasut sillimasut pisortaata oqaatigaa. Amerikamiut uuliasioqatigiiffiata nunap qeqqani misiliilluni qillerinissamut pilersaarutini aappaagumut kinguartippai. Tuluit ingerlatseqatigiiffiata Eddie Marleyp kalaallit aatsitassanut oqartussaasuinik aamma suleqatissartik Amerikamiunik pigineqartumik Greenland Energy Companymik oqaloqateqarnermi kingunerisaanik nunap qeqqani misiliummik qillerinissamut pilersaarutini aappaagumut allanngortinniarlugit aalajangerpaa. Ingerlatseqatigiiffiulli ukioq 2027 qanoq isumaqartinneraa erseqqinngilaq. 2027-mi januaari, februaari imaluunniit marsi pineqarsinnaapput, kisianni aamma 2027-mi oktobari, novembari decembariluunniit pineqarsinnaavoq. Ingerlatseqatigiiffiup kalaallit oqartussaasui qanimut suleqatiginerat ingerlateqqissavaa, akuersissuteqarnissamullu suliaqarneq pillugu erseqqinnerusoqalerpat qillerinissamut pilersaarumut piffissaliineq pillugu paasissutisseeqqikkumaarlutik nalunaarutigaat. VVM-imik, tassa avatangiisinut sunniutaasinnaasunik nalilersuineq, VSP-millu, tassa inuiaqatigiinnut sunniutaasinnaasunik nalilersuinerit naammassineqartinnagit oqartussaniillu pisariaqartunik akuersissuteqanngikkaanni misissuilluni qillerisoqarsinnaanngitsoq Naalakkersuisunit nalunaarutigineqarpoq. Tuttut neqaanni qumaqartunik pisaqartoqarsimasoq uumasunut nakorsaqarnermut inuussutissalerinermullu oqartussaqarfik sinnerlugu piniarnermut naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarput. Aggustip aallaqqaataani tuttunniarneq aallartippoq. Tuttullu qumaqartut mianersuunneqarnissaat oqartussanit kaammattuutigineqarpoq. Pisat qumallit pinngortitami qimaannarneqarpata siaruarternaveersaarnissaat pingaaruteqartoq Naalakkersuisut ilanngullugu mianersoqqussutigaat. Elite Sport Greenland Team Danmarkilu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarput. Ilisimasanik avitseqatigiinneq, sungiusaasut piginnaasaanik ineriartortitsineq, kiisalu ataatsimut piukkunnaatillit aamma qaffasissumik timersornerup ineriartornerata avitseqatigiiffiginissaa ilaatigut isumaqatigiissutigineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu misilittakkatigut avitseqatigiinnikkut timersortartut piukkunnaatillit qaffasissumillu timersortartut pillugit avitseqatigiittarnissamik isumaqatigiissut periarfissiisasoq Elite Sport Greenland tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Aggustip ilisarnaatigilluartagaasa ilagaat atualerneq. Narsap atuarfiani ilinniartitsisutut ilinniarsimasuinnaat sulisullu kalaaliinnaasut ataasinngormat aallartipput. Narsap atuarfiani ilinniartitsisut kalaallit 28-usut første klassiniit 10. klassit ilanngullugit atuartunut 166-inut ukioq atuarfiusumi nutaami ilinniartitsisuupput. Ilinniartitsisullu ilinniarsimasuinnaanerat kalaaliinnaanerallu atuarfiup pisortaanit nuannaarutigineqarpoq. Tulluusimaarutigeqaara aamma ilinniartitsisut ilinniarluarsimasuullutillu piginnaasaqarluartuunerat immikkut maligiuaannarakku. Taamatut suleqateqarsinnaaneq tunissutaavoq. Qujamasunnarujussuarpoq. Atuarfik ilinniartitsisunik ilinniarsimasuinnarnik sulisoqarnera meeqqat angusaannut iluaqutaajumaarnera atuarfiup pisortaata qularutiginngilaa. Qularinngilara taamatut maannakkut ilinniartitsisugissaarnitta aamma atuartut ukiuni aggersunni angisatigut qaffakkiartuinnarnermut kinguneqarumaartoq. Taamaakkaluartorli angajoqqaanik suleqateqarneq meeqqat angusaannut pingaaruteqarluinnartoq Katja Egede Motzfeldt oqarpoq. Ukiumut pilersaarusiaqqeqqissaartarpugut ukiup ingerlanerani assigiinngitsutigut anguniagassat ersarissut suliaralugit. Taamaammat angajoqqaat suleqatigalugit atuartullu pitsaasumik angusaqarnissaanik siunertalimmik ingerlatsinerput pinngitsoornani atuartunut pitsaasumik kinguneqassooq. Narsap atuarfiani ukiuni kingullerni qulini ilinniartitsisussaaleqereerlutik ilinniartitsisut Narsamut angerlakaanerat ilinniarsimasuinnarnik ilinniartitsisoqalernermut patsisaaqataasoq Narsap atuarfiani pisortap Katja Egede Motzfeldtip ilanngullugu oqaatigaa. Qaqortumi aalisartut piniartullu Nunavuup aalisartuinit piniartuinillu tikeraarneqaqqammerput. Nunap immallu pissarititaasa atorluarneqarnissaat ilaatigut avitseqatigiissutigaat. Nunavummi piniartut tallimat angalanermilu ataqatigiissaarisuat Kujataani paasisassarsioqqammerput. Naggueqatitta Qaqortumi aalisartut piniartullu pingasut angallassisoralugit nunatta pissarititaanik aalisartinneqarlutillu piniaqattaarput. Assorujussuaq alutornarpoq aamma uagutsitut piniartutulli inuussutissarsiuteqarneri malinnarput. Taamaammat tikeraarneri uagutsitut isumaqartorujussuuvoq. Nunavumeersut Kujataaniinnerat siulliuvoq. Tikeraat illoqarfimmi 1200-nit najugaqarfigineqartumi Clyde Riverimeersut ilaatigut savaateqarfimmut Tasilummut aamma takornariartinneqarput. Savaateqarfik tikitarpoq aamma aatsaat pernarlutik savanik takupput. Immami aalisarneq taavalu piniagassanik angisuunik piniarneq naggueqatitta aamma peqataaffigaat. Tikaagilliniaqataaneq aamma misilippaat. Qanoq tikaagilliniariaaseqartugut umiatsiaaqqami. Piniartitsileratta umimmanni ilagivarput. Aammalu takutillugu qanoq nunami allamiinninngaanniit piniartitsineq qanoq ingerlasartoq. Narsami inuussutissaleqinermik ilinniarfik Inuili aamma paasisassarsiorfigineqarpoq. Naggueqatittalu tikeraarnerat Innovation South Greenlandimi aalisarnermut piniarnermullu siunnersortip Erik Kielsenip aaqqissueqataaffigalugulu angalaqataaffigaa. Tassa siunertaavoq piniariaatinik aalisariaatinik nerisassanullu tunngatillugu imminut pilersornermut avitseqatigiinneq. Nunavummi naggueqatitta oqaasiisa ilaasa allaanerunerat ilaasalu ilisarnarnerat aporfiuallaanngitsoq aalisartoq siunnersortilu isumaqarput. Uumasut atortut uagutsitut taasarpaat. Amerlasuut. Kisianni uumasut ilaat allatut aamma taasarpaat. Pilersaarutit iluatsissappata ukiup tulliani Qaqortumi aalisartut Nunavumut paasisassarsiornissaat pilersaarutaavoq. Pilerinartorujussuuvoq iluatsissappat, neriuppugullu taanna iluatsikkumaartoq. Taakkaarius suna piniarnerpaagassagaluarpit taava? Qilanaarnissara naatsorsuutigivara. Ikaarnissattunnut pilerinarnerpaavoq tassa taanna. Nunavummiut aalisartuisa piniartuisalu Kujataaniinnerat aningaasaateqarfinniit piviusunngortinneqarpoq. Ukiallu ingerlanerani KNR TV-kkut aallakaatinneqarnissaa pilersaarutaavoq. Nunatta ilarujussuani silassaq ulluni tulliuttuni masannarpasissaqaaq. Tassuugu silassaq saqqummiunneqalerpat sumiiffinni sila qanoq issanersoq paasisaqarfigisinnaavat. Nutaarsiassiinerpullu naanialissavarput, unnussiorluarniarisi.